Harpi adalah makhluk setengah wanita dan setengah burung yang dikatakan sebagai roh angin saat badai. Makhluk-makhluk ini ditampilkan di seluruh karya Homer dan kadang-kadang digambarkan sebagai makhluk yang menarik, sementara yang lainnya menggambarkan sebagai monster mengerikan. Harpi digambarkan memiliki kepala wanita dan tubuh burung. Seringkali mereka memiliki wajah pucat dan digambarkan cukup jelek dibandingkan dengan wanita biasa.